Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komratdakı Andrey Valkov adına uşak muzıka okulunun üüredicisi, saksofonda Nikolay Stanev. Bän dä şükür ederim sizä, ani siz çaardınız buraya. Sizdä katılmaa sizin programaya da annatmaa saksofon için, annatmaa bizim yaşamak için muzıka okulunda. Saa olun. Saygılı siiredicilär, kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Sanêrım, ani bir meraklı programa büün yazacez. Saygılı siiredicilär, hem dä musaafirimiz, büünkü kolvermemizdä laf gidecek bir unikal instrument için, saksofon için. Nicä bileriz, Nikolay Stepanoviç, siz baaladınız kendi yaşamanızı üüredicilik zanaatınnan, çalışêrsınız Komrat kasabasının Andrey Valkov adına uşak muzıka okulunda saksofon üüredicisi şindän sora 20 yıl. Saksofon ölä bir instrument, angısının dalgaları, tembrı var nasıl olsun hertürlü, yavaş ta, ama var nasıl olsun pek derin dä. Sölesiniz, ne kadar vakıt hem dä nicä lääzım zanaatlanmaa saksofonnan, olsunnar deyni ii çıkışlar, deyecez, progres? Sölemää var nicä bir türlü vakıt, ama o hepsi зависит edecek, çekiler, çekilecek uçeniktän ili adamdan, kim o isteer çalışmaa bu instrumentlän, kim o isteer onunnan çalmaa, kim o isteer canın için çalmaa. O ölä bir iş, ani ne kadar taa çok işleyecän, taa hızlı sän kapacan o instrumenti, kapacan onun duygusunu, onun sesini, çekecän duymaa onu. Sän onunnan çalışarsın ölä saat-paat, prosto nicä insannar söleerlär, saat-paat ölä, ani büün yaptın naşey, sabaa öbür günä yapmadın bişey, sora genä yaparsın. O ölä dä olacek, ölä dä seslenecek, ölä dä duyulacek o instrument. Ama hergün sän onunnan işlärsin, sän onunnan çalarsın, sän onunnan yaparsın iş onunnan, sän onu taa islää duyêrsın, ama açan taa islää duyêrsın, o olêr senin bir parçan. Senin dä bir parçan olduuna, sän uje o instrumenttä ölä çalacan gözäl, ani hepsicii beenecek, hem dä mayıl olacek. Hepsi mayıl olacek, hem dä в первую очередь kendin dä mayıl olacan. Getirsiniz aklınıza, siz kendiniz hızlı mı vakıtta duydunuz bu saksofon instrumentini? Nasıl sizin yaşamanızda o peydalandı? Duydum, nicä sölemää, birazcık hızlı, birazcık da taa yavaş. Neçin zerä bän çeketmedän bän klarnettä üürendim. Klarnetist saksofona var nicä pek hızlı geçsin. No hem dä açan geçer, o te duymak, o, ani duymaa deyni o instrumenti, onu te nicä bän söledim taa ileri, onu lääzım çok işlemää onun. Çok onda üflemää, çok, nesä, işlemää gamma çalmaa, etüd, произведениелär, başka türlü-türlü yaratmalar çalmaa, ani sän çekedersin duymaa onu. Açan sän çekedersin duymaa onu, uje başka türlü seslener. Uje aldın instrumenti, bän istedim naşey çalmaa, bän uje burada işiderim, nasıl o var nicä seslensin o произведение, o yaratma, nasıl var nicä seslensin, nasıl o звучать edecek. Nasıl ötecek? Nasıl ötecek, te bölä te sölemää. Siz nicä saksofon üüredicisi sölesiniz, ne en ilk lääzım esaba alınsın, ki bu käämil instrument, saksofon, olsun sevgili bir instrument gibi? Çeketmesindän, hem çeketmesindän bän te açan geler üürenicilär, geler uşacıklar, geler analı-bobalı, bän onnara söleerim. İlk yarım yıl siz lääzım dayanasınız. Neçin dayanmaa? Naşey bän isteerim sölemää bu işlän. Çeketmesindän uşaklar açan gelerlär, biz onnara vermeeriz türkücük çalsınnar. Ama biz onnara üürederiz çıkarmaa o sesi, saksofon sesini, duymaa o sesi, üüretmää parmaklarlan işlesinnär, üüretmää dooru üflesinnär. Da açan bunnarı biz hepsicini uje yapıştırêrız, da toplêêrız bir erä, hepsicini. Te o zamandan sora biz uje çekedersiz vermää yavaş-yavaş hem, nesä, küçük türkücüklär, hem ani, hem kolay. Hem kolay da, hem kolay türkücüklär, ani o çeketsin uje türkücüklärlän ötää dooru işlemää. Ama çeketmesi, onda lääzım prosto, lääzım üflesin. Lääzım üflesin uzun sesleri, ani kavileşsin dudakları, te öncä bizdä söleer rusça аппарат, губной аппарат ili embouchure, embouchure o burada. dooru üflesin, çok üflesin. Etsin ona soluk o kadar, ne kadar yazılı olacek yaratmada. Söleseniz, büünkü günnär Komrat kasabasının uşak muzıka okulunda kaç uşak üürener saksofon instrumentindä? Üürener altı uşak, şindi taa iki uşak da geldi. Altı uşak saksofonda üürener. Başka uşaklar da klarnettä, var nicä sölemää, te klarnet hem saksofon, ona may bir. Onnarda hepsicii benzer, 99 proţentä hepsicii. Orada var küçük nüanslar. Ama saksofonist te bizdä şindi bu yıl geldi taa iki uşacık. Bendä olacek, saksofonda üürenecek. A öbürlär dä uşaklar, te var angısı bitirer. No bizdä var orkestr. Da uşakları bän yalvardım, kalsınnar, yardım etsinnär orkestrda. Zerä biricik etmeer uşak, lääzım taa uşak, ani dolu olsun orkestrda. Var, nestä, birkaç türlü saksofon, onnar seslär türlü-türlü. Var incecik ses, ortankı ses, aşıkı ses, da onnar hepsicii saksofonnar var. Da onnara biz oturdêrız te uşakları, ani olsun hepsi saksofonnar bizdä, o açan onnar hepsicii bilä sesi vererlär, başka türlü heptän seslener. Söleseniz, Nikolay Stepanoviç, kaç yaşından kaç yaşına kadar gezerlär uşaklar? Uşaklar, angıları isteerlär baalamaa kendi yaşamalarını, söleyecez, bu unikal instrumentlän, saksofonnan. Söleyecäm birazcık başka türlü. Var uşakları, var nicä almaa küçüktän taa, te nicä sölemää, ilk klastan getireriz. No bän kendimcesine söleyecäm, her sıra söleerim anaya, bobaya, siz dä getirersiniz uşaa, no bilin, ani o uşaklan siz bilä üüreneceniz. Neçin? O uşak var, o küçük uşak, o çok işlär var, kimisi birdän annamêêr. Bän annadım anaya ili bobaya, kim oturêr ura, bän onu çiirerim ura, te açan uşaklan işleerim, bän onu çiirerim, onnar oturêrlar klasta. Da bän annadêrım uşaa, no taa çok anasına, bobasına. Neçin? Uşak çıktıynan, o var nicä srazu unutsun onu. Anası, bobası büük, onnar uje bilerlär. Da bän her sıra sorêrım anasına, bobasına: annadın mı? Annadım. Всё. Öbür ura açan geleceniz, yapın te o işleri, te onu da ötää dooru gidecez. Te bundan te. Da onun için var nicä vermää ilk dä klastan, ikinci dä klastan. No bän hep kadar söleerim, verin taa islää uje üçüncü, dördüncü klastan, neçin, ani uşak, çeketmesindän uje taa kaavi güüdesindän. Taa çok kuvet var üflemää, taa çok kuvet var tutmaa da o instrumenti. Bizdä te, хотя bizdä var muzıkalkada küçük dä instrument. No hep kadar, o da küçük instrument, o bir parça demir, onu da lääzım tutmaa. Nasıl da uşak küçük olsun, nasıl da instrument dä küçük olsun. Da onun için bän söleerim, üçüncü, dördüncü klastan uzman versinnär uşakları. Onun fikiri var, da açan annadêrsın ona, o uje taa çok annêêr, o taa çok laf onda var, angısını o, nestä, kullanêr. Da bän dä, naşey söledin, a uje biler, naşey o laf, burada biler o lafı, biler, nicä işlemää o lafı, nicä kullanmaa onu da geçer instrumenta geçirmää hepsicii. Ama büünkü üürencilerin arasında, söleyecez, kaç yaşında en büük, hem dä kaç yaşında en küçük deyecez? En büük onnar te dokuzuncu klasa geçer, te büük şkolada onnar dokuzuncu klasa geçer, en büük bizdä. Bizdä biz her ses isteeriz almaa, savaşêrız almaa ölä, ani uşak bitirdiynän müzik okulunu, o bitirsin büük okulda. Da eer istärsä taa ötää gitmää, onda hepsi te bilmeklär, naşey üürendi, naşey aldı, onda hepsicii olacek taa azä. Var angısı bitirer taa ileri, o istärsä ötää dooru gitmää, поступать etmää muzıkalka, tam kolledža ili konservatoriya ili universitetä, ona gelerlär taa bir yıl. Taa bir yıl gezerlär muzıkalnıy şkola, ani muzıka okuluna, ani tutmaa o bilmekleri, naşey onnar var onnarda, parmaklarını hepsicii заниматься olmaa. Söleseniz, var mı yannışlıklar, angılarını aykırlamaa lääzım taa üürenmenin çeketmesindä? Pek çok yannışlık var. O lääzım dooru üflemää, dooru te dudaklarını koymaa. Bizdä pek çok iş yapêr aparat, nicä bän taa ileri sölediydim. Dudakları dooru koymaa, dooru üflemää, dooru dilinnän yapmaa ataka, parmaklarınnan dooru. Dooru üflemää, a, bän uje söledim, dooru üflemää. Te onu te hepsicini çeketmesindän koyduuna dooru, Olacek hepsicii islää, ötää dooru uşak taa ilin olacek üürenmää, taa ilin olacek çıkarmaa ses, taa ilin olacek çalmaa, neysä, yaratmaları, ani pek hızlı lääzım çalmaa, ani pek yavaş lääzım çalmaa. Var yaratmaa hem zor çalmaa, te yavaş yaratmaları. Neçin? Zerä orada çok soluk lääzım, hem dä çok kaavi dudaklar lääzım olsun. Te bu aparat lääzım olsun. A var, yani hızlı tehniçnıy yaratmalar, onnarda pek hızlı, te orada uje lääzım parmaklar dooru işlesinnär. Ona durarsa diil dooru, uje taa zor olacek onu çalmaa. Dooru çaldıynan uje taa ilin olacek çalmaa. Diil lääzım sıkılı ellär olsun, omuzlar diil lääzım olsun sıkılı. Çok, çok var. Te taman gelecää soruşum baalı bununnan. Nicä dooru instrumenti tutmaa, yorulmasınnar deyni deyecez ellär hem dä ensä? Diil lääzım sıkılmaa. Nu, şindi bän söleyecäm, taa bir, var şeylär, işlär, çok işlär var, ani yardım ederlär te instrumenti tutmaa, ellär, ani ensä acımasın, ellär acımasın. Te var bizdä, nicä sölemää, biz onnara söleeriz ремешок, onu saksofon tutmaa deyni. Kayış ölä. Ona var da kayış, ona var türlü-türlü. No var, te var bir особенный, onu sölemää üç точка, üç punkt. O omuzunda biri yapışêr, diil yapışêr, o telä te giidini. İnstrumenti açan asêrsın, o bütün aarlık, neysä, daalêr omuzlara, hem dä bir dä ellärlän bişeycik ona sıkılmêêr ellär bişeycik. O ölä olêr, ani te nicä подъёмный кран sansın tutêr instrumenti, başka iş, a sän sade çalêrsın. Var ölä işlär. Ani yardımcı olêr, da, o pek yardımcı. Da, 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 o aarlıı, o daadêr o aarlıı bütün güüdä. Da o kadar diil aar, te nicä, если her ona verdin, a, to hep kendi kayışlı, ani instrumentlerdä var. Nicä kontrol etmää soluu hem dä diafragmayı, söleseniz? Lääzım dooru işlemää. Biz açan üürederiz uşakları, biz onnara annadêrız, nicä lääzım üflemää. Duymarsa, biz uje, orada var türlü-türlü упражнениелär, söleyecäm, te bölä te yatırêrız uşakları, koyêrız kiyatları, alêrız bir tepä kiyat, birazcık aar olsun. Da uşak lääzım onu şkembäylän kaldırsın. То есть soluk aldıynan o lääzım duysun, ani kalkêr. Именно burada işlesin. Söleyecäm, именно şkembä, ama по-профессиональному sölää амбушюр. Nu, biz uşaklarlan по-простому lafederiz dä, ani taa islää annasınnar. Амбушюр, onnar bilerlär bölä laf, ama пока annayaceklar naşo, biz onnara söleeriz bizimcesini. Bölä, sora var, neysä deeriz, iilderiz uşak, iilderiz dä o açan soluk alêr, lääzım doorulsun. Doorularka lääzım soluk alsın, o te burada soluk alêr. Lääzım dooru erä soluk almaa. Bizdä soluk, nicä sölemää, te türkü yaratmacılarına tän çalêrlar, bizdä onnarlan soluklar bir türlü. Bizdä var üç türlü soluk, даже dört türlü. Var soluk sade almaa лёгкийlerä, var soluk bir şkembeyä, var katılmaa soluk. Hem birä, hem birä. A var bir dä, rusça sölemää, цепное дыхание. O çalarka hem üfleersin, hem dä lääzım üürenäsin soluk almaa. Ani durgutmamaa o sesi, ani çıkêr. Bän annadım, kullanêrsınız türlü упражнениеları uşaklarlan. Da, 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 da. Türlü-türlü упражнение, vereriz türlü-türlü упражнение, ani te, ani çok üflesinnär, ani üüretsinnär kendini çok tutmaa, o soluu üflemää o kadar, ne kadar onnara lääzım. Hem dä o kadar kuvetli, ne kadar lääzım olacek. İli pek, ili taa yavaş. Söleseniz, havezlän mi uşaklar gezerlär muzıka okuluna? Ne zaman nicä. Ama var mı ölä oldu bu 20 yılın içindä, Nikolay Stepanoviç, ani uşaklar geldilär saksofon derslerinä, bir nedän sora braktılar, gittilär? Gittiysä dä, nesoy sebep için? Var ölä uşaklar, olêr, biz hersi anaya, bobaya söleeriz, ani siz onu işlämäzsiniz, uşak o var uşak. İstemiş, buraya gitmiş, istemiş, buraya gitmiş. No, ama lääzım işlemää, ani olsun nasıl rezultat, lääzım hersi işlemää, onu hepsicii biler. Ama elä aldıynan uşak, o küçük uşak, o pek yorulêr. Onun için anada, bobada pek büük iş, ona lääzım pek çok baksınnar uşaan ardına da, gördülär, o birazcık заниматься oldu. Sora denensin. Sora lääzım genä sölesinnär. Al taa birazcık üflä, al taa birazcık üflä, ani üürensin. Uşak, çoyu sanêr, ani getirecek uşaa, da o yarım yıldan уже sora çekecek сразу çalmaa. Te, alacek, ona sanêrlar, ani getirerlär nicä uşaa, biz onu srazu üürederiz çalmaa. Biz onu üürederiz çalmaa, no biz onu üürederiz ilkin nicä üflemää dooru saksofona, te nicä bän taa ileri söledim, nicä dooru notaları almaa, nicä parmaklık koymaa, hepsicini buna tutêr где-то bir yarım yılına. O hem zor, neysä, period. Vakıt. Hem zor vakıt, hem skuçnıy vakıt. Zerä orada konkretnıy yaratmalar yok bişeycik, orada sade üfleersin, fu, fu, te bölä te üfleersin. Roditellär her kullanasıdılar onu, te onnan bilä dayanasıdılar. Uşaktan sora çekettiynän yarım yıldan sora uje çekeder çalmaa türküciklär, orada uje taa ilin. Zerä o çekeder işitmää onun işini, kendi işini, ani o üürendi üflemää, da o te şindi bilä var nicä çalsın bu türkücüü. Sora var nicä çalsın bir türkücüü. Sesletti te orada radioda ili televideniyedä sizdä işledi bir türkücük. Onu var nicä işittiyse, onu var nicä çalsın. Açan o çekeder uje çalmaa, uje başka türlü gider. Ama hep var ölä dä uşak, ani, neysä, beenmeer. Var bölä dä uşaklar. Var ölä dä. Var ölä dä uşaklar. Bän dooru annadıysaydım, ani ilk yarım yıl bu taman o vakıt, angısı belli eder, ne olacek bu uşaklan, ölä mi? Da, da, da. Olacek mı o ustacı, osa olmayacek mı? Biz ölä dä analara, bobalara ölä dä söleeriz. Ani ilk yarım yıl, maksimum bir yıl. O belli olêr, uşak gidecek mi, osa gitmeyecek. Biz onnara söleeriz, küsün, küsmeyin. No yarım yılda belli oldu, в основном belli olêr, gidecek, gitmeyecek. Biz onnara söleeriz. Diişilmärsä dä, prost edin, ama te orada var çok uşak. Biz lääzım alalım orada talantlı da uşaklar. Sizin dä pek talantlı, no o bişeycik yapmêêr. Yani ondan olmayacek neysä. Ondan beki dä olacek, ama onu lääzım işlemää, onu lääzım birazcık koymaa işä, birazcık, neysä etmää, işlemää onu uşak. O yapmazsa bu işi, nu, uşak kendi başına yapmayacek. Elbetki, uşak küçük, nicä siz olêrsınız, ona söleyecäm, uşak muzıka okulunda ana-boba gibi hem dä üüredici. Da, da, biz, başka türlü dä söleyecäm, bizdä var konţertmeyster, o tutêr akompanament uşaklara, biz açan ekzamennär çalêrız, işleeriz, o обязательно. Te biz her sere söleeriz, ani evdä siz ana-boba, a okulda biz te o karıylan, konţertmeysterlän, biz ona ana-boba. Da var kimsä ölä olêr, ani biz taa çok vakıt onunnan geçireriz, ne kadar o geçirer evdä. Zerä o şkolaya gitmiş geler, o bizimnän taa çok vakıt oturêr, biz onunnan taa çok lafederiz, taa çok annaşêrız. Üüredersiniz. Da üüreneriz onunnan. Da biz olêrız nicä ikinci ana-boba onun. Yani bir ayledän uşak, bence, sölemää, ikinci ayleyä gider. Ama, da, o ölä, ama te neçin brakılêrlar, var kimsä neçin söleeriz braksınnar, zerä iki kerä aftada o ne kadar geler, te bizdä специальность iki kerä aftada olêr. O iki kerä aftada pek az. O çıkmış ka bir uroktan, o bir uradan, o uje unuttu, значит, biz bu urok yaptık. Onu evdä kabil etmäsi dä onu. O bir ura biz lääzım genä hemdän çekettirelim, getirdim akalıma bunu, значит, biz yaptık, geçti urok. Her vakıt ta ne kadar, 45 minut. 45 minutta onu pek zor yapmaa, getirtmää aklına da, sora, значит, taa da ileri dä gitmää. Da o ölä olêr, ani biz erindä olêrız. Erindä durêrız, uşaa skuçno. Uşaa skuçno neçin? Zerä o isteer çalmaa, no çalamêêr. A çalamêêr neçin? Zerä evdä yok iş. O ölä bir круговорот, sölemää. Bu dersleri yok mu nicä sıklaştırmaa, olmasın ölä siirek, deyecez, aftada sade iki sıra? Osa ölä konulu sizin planınız içinä? O ölä konulu, hem dä bizdä dä vakıt yok. Vakıdınız da yok. Bizdä olsun sade bir uşak, bir uşaklan işleyelim. O var nicä her gün. Ama şkolada, nicä sölemää, план по curriculumu, o iki kerä aftada, o zakon iki. Ötää dooru naşı сверх, orada uje istärsä, orada uje, bilmeerim, lääzım lafetmää başka türlü. Bölä söleyecäm. Ama onsuz da var nicä yapmaa. Onu lääzım prosto uşaklan evdä oturmaa da işlemää. İli sölemää, otur da yap uroklarını специальностьta. Nu, saksofonda yapalım. Kim taa zeedä isteer olsun, söleyecez, o uşak uzman, saksofon uzmanı? Ana-boba mı ya da kendisi uşak mı? Çünkü uşak, bän sanêrım, taa belli etmeer. Ne zaman nicä, tek kimi uşak istärsä dä, ona çeketmesindä var, uşaklar ölä dä var, ani o isteer, o yapêr kendisi. Anası-bobası hiç bilmeer dä, naşey o yapêr, no o yapêr. A var, savaşêr, deyecez. Da, savaşêr, da, ona, onun kuvedinä görä. Dooru. O savaşêr da o yapêr, onun kuvedinä görä. Açan kaavilenä, o uje taa çok yapêr. Zerä o buradan isteer, o kendi isteer. Da o biler uje, ani te ona söledi bunu yapmaa, o yapêr onu kendi evdä. A var angısına roditelä işleerlär. Roditelä işleerlär, çeketmesinä hep ölä vererlär, da sora onu geerdän etişer, da o da annêêr, da o da gider. Deyecez, bütün proţes burada var. Da, da, burada pek çok, pek, nicä sölemää, herbir uşaklan, herbir uşaa lääzım ayırı yaklaşıma, ayırı. Da, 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 herbir uşaa görä. Dooru. A söleseniz, lääzım mı üürenmää muzıka teoriyasını barabar oyunnan saksofonda? Pek lääzım. Pek lääzım. Onsuz çeketmesinä uşak daje annamêêr, ani ona lääzım o. Ama onsuz o, nicä sölemää, ona taa zor olacek. Taa zor olacek. O, şindi çeketän alatmaa, o lääzım derinä girmää, o vakıt ta sizdä olmayacek. No pek lääzım ona. Onsuz o pek zor ona, taa sora o kendi dä annayacek, ani onsuz te garmoniya, teoriya, solfedjo, var te bu predmetlär, onsuz o pek zor sora ona. Nikolay Stepanoviç, söleseniz, nicä hızlı üürenmää okumaa notaları yapraktan? Var nicä bän sizä bir soruş soracam. Nicä, o sizä, bän sizä, ama herbir anaya, bobaya te soracam. Nicä onnar üürendilär okumaa hızlı? Hepsinä bir türlü verilmeer. Net, ona pek sık verdilär, te nicä ileri tehnika çteniya var, te şkolalarda proverät eder, bakêrlar. Te burada da hep ölä. Biz onnara vereriz etüd, başka etüd, upražneniye. Şkolada biz her sıra alêrız küçük upražneniciklär. O lääzım ne kadar taa sık okuyacek o notaları, ne kadar taa sık etüdları çalacek, o taa hızlı çekecek üürenmää okumaa o notaları. O, te nicä şkolada almaa, ani sän istäysin, bizä ileri verärdilär, şindi vererlär. Yazın verärdilär bir tepä kiyat okumaa. Biz onu okuyardık. Nu, kimi okuyardı, kimi okumardı. Kimi okuyardı, o her şey taa hızlı okuyardı, kimi okumardı onnarı. Siz benim, sanêrım, ani siz benim, nicä, согласиться olacınız bu işä. Ne kadar lääzım, ne kadar taa sık okuyêrsın, taa hızlı çekedersin okumaa. Hem dä hepsinä diil bir türlü verilir, nicä çeketmesindä taa söledim. No, işlemää lääzım. Elbetki, ellerinä diil kol vermää. Da, da, işlediinä o sora etişecek geerdän dä. A işlämediinä o gelmeer dä. Lääzım mı üürenmää gamnı hem dä arpedjo, hem dä ne soy sıraya görä? Ona, nicä sölemää, fundament biz söleeriz, gamma, nu, gamma girer arpedjo, etüdlär, bu, nicä, hem fundament. Genä söleyecäm, çoyu isteer, te, brak ba, ona skuçnıy bu gammaları, brak gammaları, etüdları, ona ba skuçnıy, ver ba türkü. Türkü verersin, çalamêêr. Neçin çalamêêr? Zerä o annamêêr, ani gammalı çaldıına, etüdları çaldıına, arpedjo çaldıına, var da dominant septakordı, var çok işlär. Onu çaldıına, o annêêr, o parmaklara verer kuvetlik, o sınaştırêr parmakları reagirovat etmää taa hızlı herbir nota. O ölä üüreder onu, ani, nicä sölemää, herbir türkü o kombinaţiya not. Ölä. Da o üüreder, o te o kombinaţiyaları üüreder, sınaştırêr o kombinaţiyaları. Te bu etüdlarda, gammalarda, arpedjolarda o kombinaţiyalar hepsicii biz onu göreriz. Biz onnarda üürederiz onu. O açan üürener etüdlü gammaları, arpedjoları, onnarı üürener. Da verdiinä o türküyü, hep ölä kombinaţiyalarını, o ona bakacek, da o çalacek onu. Bir kerä dä ikincilää çalacek onu. Ama o bilmediinä bunu, o lääzım otursun bununnan da bir tepä vakıt kaybetsin, üürenmää deyni o türküyü. Te bölä. Taman te gelecää soruşum baalı bunnara. Ne soy maasuz upražneniyalar var mı parmakların işlettirilmesi için? Ona pek çok var. Var. Nu, başka türlü söleyecäm, herbir muzıkant, herbir üüredici, ona uje sorma, alêr kendisinä te upražneniyaları, angısını o sayêr, ani ona taa islää gelecek onnardan, taa islää üüredecek onnardan. Taa faydalı olacek. Taa faydalı olacek, ani. Te ona te. Ona pek çok var. Çok var. Var kiyatlar, ani, ne deer, nu, burada uje muzıkanta görä, naşo o kendisi duyêr, naşo ona etmeer, da o üürener o upražneniyaları. Siz nicä bir uzman, angısının ardında kaldı 20 yıl çalışmak bu uurda, söleseniz, ne verer bu saksofon instrumenti hem dä neçin lääzım üürenmää bu instrumenttä oynamaa, çalmaa? Kim o isteer, nicä sölemää, canı, te açan can seviner, açan can çalêr içindän can, o bana geler любой instrumenttä, te açan canın çalêr, sän var nicä instrumenttan gösteräsin, nicä senin canın çalêr, naşey sendä içindä olêr. Sän pek sevinäsin, sän çalacan ona görä türkü, ona görä türkü. Sendä varsa birazcık telä, bilmeerim, kahır, diil kahır, ama içindä telä çok düşünmelik varsa, ona görä çalacan, ona görä dä sän, onnan sän gösterecän, ani te kim o sesleyecek, o söleyecek, da bu adamda naşey içindä olêr. Pek ölä çaldı, ani hepsicinä ilişti. Hepsicinä ilişti. Te onun için bän pek severim, isteerim üürenmää yapmaa bu işi. Pişman olmêêrsınız hiç, ani maasuz bu zanaat? Hiç pişman olmêêrım. Şükür Allaha, nicä sölemää, hiç pişman olmêêrım. İleri dooru kendi yaşamanızı bu instrumentsiz görmeersiniz, bän annêêrım. Pek dooru söleersiniz. Onsuz o benim ekmeem. Ekmektän kaarä da taa o sizin canınız, bän annêêrım. Da, o. Muzıka okulu Komrat kasabasında kendi kapularını açtı 1966-cı yılda. Önümüzdä yıla okul tamamnayacek 60 yaşını. Bu 59 yılın içindä, nicä çalışêr okul, 2000-dän zeedä muzıka okulun başarannarın çoyu gittilär üürenmää ileri dooru, başarıp üüsek hem dä orta kultura hem incä zanaat okullarını, oldular profesional muzıkacı, kimisi onnardan döndü geeri okula da büünkü günnär çalışêrlar üüredici. Siz dä başardınız bu okulu. Bän dä başardım bizim okulu, bizim muzıka okulu. Bän dä, benim üüredicim Födor Petroviç Todoroglu. Taa çok söleyecäm, bän kendi çocuumu da verdim. Benim üüredicim, onu da şey üüreder. Födor Petroviç Todoroglu. Da biz açan ölä şakaça söleeriz, Födor Petroviç açan lafederiz, tam geler, nu, sä ana-boba, söleer, te bu benim çocuum, a bu da benim nepotum, vnukum. Bana gösterer, benim çocuuma gösterer. Bravo, ani uşak, ani sizin oolunuz gider sizin izlerinizdän. Da, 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 o gider. Kaç yaşında oolunuz, afedin? Şindi oldu uje 13 yıl, ama o şindi dördüncü klasa geçer muzıka okulunda. O hep, bän onu verdim klarneta, klarneta üürener. Siz mi istediniz orada üürensin, osa o kendi? Nicä söleyecäm, biz istedik. Ne için? Biz onu verdik. Onun için, ani muzıka okulu, o pek yardım eder uşaklara в развитии. İlerlemää deyni. İlerlemää deyni, ötää dooru hepsicini yapmaa. Taa ilin, o muzıka okulunda kim üürener, onda, sölemää, bir uşak yapêr pek çok operaţiya bir kerettä. O açan te verersin instrumenti, da o okuyêr notalı, o parmaklarını dürter, o lääzım naşı, gözlär işlesin, sluh işlesin, parmaklar işlesin, lääzım analiz yapsın, nasıl zvuk çıkêr, dooru mu çaldı. Onun için biz onu verdik, üürensin. Ama o islää gitti dä. Te o kaptı, o üürener. Onun için düşünerim, ani ötää dooru da onu da verecez muzıkant olsun. Neçin sordum, biz bilä siz dä karşı gelersiniz, afedin, ani çoyu analar, bobalar yollandırêrlar uşaklarını üürenmää o okullara, neredä onnar onu görerlär. A uşaklar başardıktan sora çalışmêêrlar kendi, söleyecez, zanaatına görä. Bän bu uurda da sordum sizä, ama bän annadım, Nikolay Stepanoviç. Muzıka okulunun üürencileri aktiv katılêrlar kasabanın yaşamasına, hep ölä pay alêrlar regionun hem dä halklararası festivallerindä hem dä konkurslarında. Neredä pay aldınız hem dä neredä alêrsınız, yakışarsa da söleersiniz? Biz, bän geldim işä, bizdä, bizim otdel, duhovой otdel, kaç bendä, beş-altı uçenik vardı. Biz öncä geldik, çekettik участвовать etmää konkurslarda Kantemirda, Kaulda, Kişinövda, bu respublikanskiy, respublikan konkurslarında. Da orada her sıra biz pay alardık, ilk, ikinci, ne anda Gran-pri alardık. bizim uşaklar alaadılar. Açan çaarêrlar, biz her sene savaşêrız, katılêrız, ani bakmaa, nicä başkası üüreder, ne uurda biz bulunêrız. Da ona görä biz uje yapêrız kendimizä, naşı biz lääzım yapalım. Koyêrız neetimizä, naşı lääzım yapmaa, doorutmaa. Siz nicä saksofon üüredicisi büün bulunêrsınız Gagauziya radio televizionun cümlä kompaniyanın studiyasında, var nasıl danışasınız ana-bobalara, o uşaklara, angıları isteerlär hem dä görerlär kendilerini bu instrumentlän ileri dooru. Naşı sölemää, açan uşakları getirersiniz, bakın, ani onnar üürensinnär. Çoyu söleer, a bän же annamêêrım, naşı o çalêr orada. Sän seslä, açan o dooru çalêr, o yapışêr kulaklara. Kulaklara. O seslener gözäl. Naşı diil dooru çalarsa, o srazu belli eder, ani o diil dooru çaldı. Var nicä annamamaa, no işitmää var nicä da sölemää, aha, sän naşı orada diil dooru yaptın. Ya davay taa bir kerä, da uşak kendisi annayacek, ani o diil dooru yaptı da o dooru üürenecek. Bölä, uşaklan bilä üürenmää. Bilersiniz mi siz, ani saksofon instrumentin kurucusu sayılêr Belgiyadakı yaşayan Adolf Saks, angısı ecelenä ensedi. O duudu 1814-cü yılda soluk instrumentlerin uzmanın aylesindä. Kalêr sade şaşmaa ustacıya Saks Adolfa, neçinki ilktän onunnan yapıldı 14-tän zeedä saksofon türlü çeşitlerdä. Zamandaşta onnardan kaldı sade sekiz. Taa anılmış sayılêrlar soprano, alt, tenor hem dä bariton. Bariton, da. İsteerim sölemää çok saa olasınız, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün bizim studiyamıza. Sanêrım, ani açıkladık saksofon instrumentin hem önemini, ne bu instrument, ne o verer insana. Çünkü bileriz, ani pek çoyu bizim Gagauziyanın yaşayannarı da bu sırada, ani pek severlär seslemää bu instrumenti, deyecez, ani anılmış bizim Gagauziyanın hem dä kultura zaametçisi Konstantin İliç Ruşika da oynardı, onu pay edärdi parça-parça. Çok bizim anılmış var insannarımız avtonomiyada. Var, angıları geçindilär dä, ama sizä isteerim sölemää, Allah yardımcı olsun sizin. Saa olun. Diil kolay işinizdä. Saa olun. Da büüdäsiniz taa çok, çok, çok uzman, deyecez, angıları bildireceklär bizim Gagauziyamızı taa başka devletlerdä. Saa olun. Saa olun, saa olun, yapmaa. Saa olun, çaardınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir käämil insan, bu Komratdakı Andrey Valkov adına uşak muzıka okulunun üüredicisi, saksofonda Nikolay Stepanoviç Stanev. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.